Draumurinn minn að vera sterkasti maður heims. Það eina sem ég sé fyrir mér ég geri í framtíðinni eru aflraunir. Ég sem þetta æfa strongman, eða eins og íslensku kallast það aflraunir. Og ég byrjaði því í svona febrúar þessu ári, almennilega. Ég valdi aflraunir bara að koma bara svona hægt og rólega inn. Því meira sem ég horfði á, það frétti mér strongman eða aflraunir, þá þú veist, Jón Páll horfði oft á myndina hans, og já, það var svona, já, en ég get aldrei verið svo sterkur. Síðan kom Hafþór Júlíus, 205, jafnstór ég, hann var í körfu, var gekk rannur, það var svona, gaf mér inspiration, þá var hey, kannski ég líka, það var svona hægt og rólega, fór ég meira inn í powerið. Ég algjörlega bara í eðli mínu einfari, myndi ég segja. Svona verið að komast heim og horfa einn bara með kettin mínum og síðan svona á og til á ég til að vera vídeoblogga eða vlogga. Hey, what's going on guys? My name is Theodore Mar Gudmundsson and welcome to my YouTube channel. Horfa á anime á og til, Dragon Ball, alveg bara búinn að horfa á það síðan ég var 5 ára. Það var bara bestið þáttur, uppáhaldsþátturinn minn ever. Ég byrjaði í liftingunum, það Dragon Ball ándjóks. Man bara eftir að sjá það þegar ég var lítill, bara wow, hvað flottir og stæltir og sterkir, oh my god, bara sterkustu menn heims. Og ég var bara þú veist, ennþá einn dag dreg ég ógeðslega mikið inspiration úr anime, þú veist, úr þessum þáttum Dragon Ball. Þú veist, og það ennþá að sína í dag, ég horfði á vikulega. Þegar ég var yngri þá var ég mjög íþróttasinnaður, handbolta í 5 ár og sundi líka á sama tíma og boxi líka á sama tíma meira að segja þegar ég var yngri. En síðan þegar ég flutti til Sandgerðis þá kom mér datt allur áhuginn og það var bara að boða upp á fótbolta sem ég hafði ekki það mikinn áhuga á. Þannig ég hætti að hreyfa mig. Þannig ég man í 10. bekk þá voru að taka arbeiðpróf í íþróttum í skólanum og ég gat ekki tekið einn arbeið og stelpan sem ég var svo hrifinn af var að mæla hjá mér og þannig það var bara mesta blóið. Get ekki tekið einn arbeið yfir hliðina á stelpunni sem maður hrifinn af. Það er svona mikið motivation, hvatti mig til að vera nei, núna verið að gera eitthvað í mínum málum. Þegar ég fór í körfuboltann þá var náttúrulega styrktaræfingar með og það var algjörlega fjöll ég bara fyrir lóðunum. Svona árið 2012 þá svona virkilega dedikeraði mig að ég ætti að fara að lifta núna. These are all the things that shaped me most during my childhood and, growing up, things that I loved most. Dragon Ball, basketball, filmmaking, Sonic, over there, Mickey Mouse, Disney, bodybuilding and, weight training, The Simpsons, Lord of the Rings, not finished though. Já, því ég byrjaði að lifta, eða bara stunda líkamsrækt árið 2012, þá var ég kringum 84-87 kíló minni mig. Og núna í dag er ég orðinn 150 kíló, þannig svona á 5 árum er ég búinn að bæta á mér að hellingu og ætla mér að stefna ennþá hærra. Og þú veist, 150 kíló án þess að vera eitthvað feitur, það sést ennþá alveg sem í maganum og svona, þannig að ég myndi segja að tvímælalaust eitt af erfiðustu partinum við þetta er hvað maður þarf að borða mikið. Maður þarf að bara rugl mikið hitting og fólk gerir sér ekki alveg grein fyrir hvað þetta er mikið. Maður segir kannski 7-8 ára steindaningar. Og því þingir sem það verður því meira þarftu. Ég bara svona akkurat núna að venja sjálfum á að reyna að borða eins mikið ég get og það er ekkert endilega það clean fæði endilega. Ég borða mjög mikið af ís eða hamborgurum eða pítsum, ég reynir bara að gera allt til að koma kaloríum niður en síðan í framtíðinni þá vill ég sjálfsögðu fara að breyta þessu í meira clean, hægt og rólega. Og ef nú þegar byrja að gera það, byrja aldrei mikið meira kjúkling og egg og minnka skyndibitana aðeins. Hérna erum við svona horfandi á a full day of eating. Byrjum á skál af Frosties og 8 eggjum og náttúrulega með multivitamin, kreatín og lýsi og náttúrulega mjólk út á Frostiesi. Síðan ræði ég hvort ég byrja á hvaða máltíð af þessum þremur ég byrja á. Hérna er þetta með ýsu og kartöflur og ég fæ mér alltaf nóg með smjöri og salti með því.
alveg örugglega það sem lætur mig halda áfram í þessu eru bætingarnar. Það er bara að sjá alltaf meiri bætingar. Ég veit ekki betri tilfinningu eiginlega. Heldur að taka skilur meira að geta gert hluti í dag sem ég gæti gert áður. Það finnst mér bara, já, veit ekki hvernig að lýsa því einu sinni. Svona í byrjunni þá byrjaði ég að lyfta og ég var bara svona alveg þreyttur að vera stóri gæinn, bara svona þekktur sem bara svona þessi hávaxni, þessi sláni hana sem maður skilur getur ekki neitt. Náttúrulega í grunnskóla þá var mér strítt mjög mikið út af hæðinni minni, alveg bara mætti ég segja að mér lagður einelti. Alveg fór alveg út í það stundum skilur, vildi ekki mæta í skólan, og bara var bara upp í rúmi oft á nættunum bara að hugsa skilur, á ég að halda áfram að lifa, á ég ekki bara að taka mitt eigið líf og það mér fannst ég einhvern veginn vera bara fyrir öllum. Þannig var hugsunin mín á þeim tíma. En síðan hægt og rólega getum til að fólk kom inn stálstöð sem betur fyrir átti ég góða vini að sem að skilur komur í getum þetta. Það er til skýta fólk í heiminum sem að gerir grína öðru fólki í sama hvað. Fór í lyftingarnar og allt breyttist, sjálfstöðið fór way up, stelpur fór að taka eftir mér og skilur ég áhuga á mér og ég bara svona what? Og þannig að fyndi hvernig þetta allt svona snúðist við. Fólk aðlagast meira að hæðinni í staðinn fyrir að grína því, þá er það bara svona wow, oh my god, djöfull var ég til að vera hávaxinn, það sem ég myndi gefa til að vera svona hávaxinn, ég bara svona, er þetta gott, alla mína skilur æsku var þetta einhvern svo slæmt, skilur við, alltaf ekki að grína þessu, mér leiði svo viðrinni en í dag leið mér mikið betur og ég er mjög þakklátur fyrir hæðina mína, mætti segja. En þetta er alltaf bara genin, skilur við, en þannig að svona er þetta. Já, ég byrjaði að lyfta í Sandgerði fyrst, þá var ég hérna og flakkaði svona milli hinn og þessara líkamsstöðu á Suðurnesjunum. Það er alltaf alveg 5 talsins sem að tilhöra. Fyndi saga hvernig ég byrjaði að æfa í Thors Power Gym, gymið hans Hafþór Júlíus. En í nóvember í fyrra, 2016, þá var á Halloween, þá fór ég niður í bæ sem Hafþór Júlíus og tók svona fabric marker, teiknaði á ból, Training to Fight a Mountain og það ég hafði ekki pening til að kaupa bólinn. Þannig að, já, hitti það mann hérna sem heitir Fannar Smári Viljánsson sem er búinn að keppa oft í afbrunum í gegnum tíðina, það gengið mjög vel og hann svona einhvern talaði hægt við hann og ég náttúrulega var bara edrú skilur, ég drekk ekki og reyk ekki og spjallaði við hann bara hérna afbrunir og hann bara svona, já, þú gæti verið eitthvað stórt skilur, þú bara að prófa þetta og hvatti mig til að ég hafði svo mikið áhuga á afbrunum og langaði að fara að gera eitthvað í því og hann bauð mér að koma með sér á grand openingið hjá Thors Power Gym, sem gymmið hans Hafþór Júlíus og mætti þar áramótin núna 2016-17 og þar hitti ég alla sterkustu menn Íslands og bara oh my god og bara kringum idolum mín sko, það var bara ekki hægt að lýsa því hvernig tilfinning það var að fá þarna og svona fá að senda umsókn til að fá að lyfta þarna þannig að það getur ekki hver sem er komið hana að lyfta og þeir vildi að ég myndi byrja að æfa hana og voru mjög spenntir fyrir mig að byrja að æfa og það var bara mesta hvatningin til hvað þeir voru spenntir að sjá hvað ég gæti orðið. Þannig svona þetta er náttúrulega ekki venjulega líkamsræktarstöð, þetta er ekki eins og þessar commercial gyms þar sem að allir eru bara einhverju hlaupabretti. Þannig að þarna eru við að lyfta 120 til 200 kíló af steinum, ringlaða steinum upp á palla og það er loglift og það er öxullana og það er alls konar búnaðar sem ég er alls ekki til í öðrum líkamsræktarstöðum. Hafþór lét smíða spes handlóð sem ég fara upp í 100 kíló minnum mig í hvori hendi. Það var smá tíma ég bara ekki að nota það. En one day að æfa með sterkustu mönnum landsins, þetta er bara fyrsta var það bara alveg, ég var eitthvað skeri, þannig að þekkti ekki þessi menn, allir þessi menn skilur taka 300 pluss í réttstuðu, 200 í back eiginlega og 300 líka í beygju og það er bara svona, það er bara meðaltalið hann inni sko, maður alltaf haft hann í langt fyrir ofan tölur. Þetta er alveg bara serious tölur eiginlega og maður bara fyrir meðal gimmi skilur ykkur sporthúsinu og world-class-mann og ég held þetta væri náttúrulega bara einhver handtökur eitthvað shit sko, sem það er alls ekki satt. Þetta er bara algjörlega bara ljúflingar, hvað ég segja, ótrúlega skemmtilegur andi og tóku vel á móti mér og
þeir kenna mér alltaf eitthvað. Þú veist, það enginn eitthvað út í horni bara eitthvað, ég ætla ekki að segja það neitt, ég ætla bara að vera að gera mitt þing. Við erum allir að hjálpa á stað, tölum saman. Ég hef bætt mig bilað mikið, þú veist, með öllum sem ráðum frá þeim. Þú veist, ég byrjaði, tók 170 kíló í réttstu þegar ég byrjaði hann í febrúar þessu ári. Síðan núna í nóvember, þá ég búinn að hækka upp tók 240 í maí. Og síðan í dag, ég held ég ætti að eiga 270 alveg í réttstu. Það var til dæmi, búinn að hækka réttstunum mínum í 100 kíló á minnum ári, þannig að það mikill andi hann inni. Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Og Theodór Már Guðmundsson, 23 ára risi, 208 cm á hæð og 148 kíló með í fyrsta sinn. Já, fyrsta mótið mitt sem ég keppti á var í sumar fyrir hvað, það var 3 eða 4 mánuði síðan, í júlí 2017. Það var Vestfjarðavíkingurinn og hérna bara frá allum mínum væntingum. Markmið mitt var að reyna að vera ekki í síðasta sæti og það var alveg skilur töff markmið. Við vorum að keyra þangað og vorum að tala það og ég var bara eitthvað, oh my god, ég á ekki eftir að ná þessu, ég á ekki eftir að síðasta bara by far. Áhorfendur bíða spenntir eftir að sjá risann Theodór Má Guðmundsson taka á hellunni. Hér eru mikil tíðindi, það erfitt að ímynda sér að þessi drengur hafi ekki keppt í aflraunum fyrr. Og nær rúma 64 metra, mögnuð frammistaða. Það rétt að þetta sé fyrsta aflraunamóti sem þú tekur þátt í? Það rétt. Nú hefur núna í 5 mánuði fullu og bara getur alveg stekið þátt. Nýliðinn Theodór Már síðastur í keppnisröðinni. Nýliðið hefur ekki byrjað Vestfjarðavíking með öðrum en glæsibrag síðan Hafþór Júlíus Björnsson birtist þar í sinni fyrstu aflraunakeppni. Theodór Már grannur eins og Hafþór fyrrum en enn hærri og nærri 10 kílóum þyngri en Hafþór þá. 40 sekúndur og hann hefur aftur sigrað og hann sleppir ekki. 48,36. Theodór vinnur með meira en 10 sekúndum. Eru þeir eitthvað skammaðir fyrir að vinna þetta? Ég veit ekki, náttúrulega svolítið nýr, þannig að það skrítið að vera eitthvað bara að vinna 2 greinir röð fyrsta mótinu. Þetta glæsileg byrjun, drengur. Þakka þér fyrir. Þannig ég á kannski einhverja framtíð í þessu, vonandi, kemur ljós. Það er gott, ótrúlega gaman að standa þessu svona nokkuð vel með byrjanda, komið með látum og þegar maður bara búinn að æfa í skilju 5 mánuði, 6 mánuði. Já, næsta mót sem ég verði í var líklega bara sterkþjálfari Íslands árið 2018. Það er næsta aflraunamótið mitt sem ég mun verið í. Þannig að vonandi ætla ég að reyna bara að gera eitthvað góða hluti þar. Markmiðið sett að vera 170 kíló fyrir þann tíma. Það nóg til að bæta í. Þá náttúrulega ég ekki endilega að einbeita mér á þyngdina. Þú veist hvað, ég þungur þetta að ég bara styrkja mig henni. Ef ég borða nóg, þá styrkist ég og þyngist ég. Og þyngd hjálpar í ákveðnum greinum. Live long and prosper.